Mae dyn yn mynd I mewn I ganolfan byd gwaith. Mae'n 10 munud I 9. Mae enogwyr gwaith yn cwrdd. Thank you so much for supporting people during this difficult time. Defnyddir hylif hylendid dwylo. Hi, this is Ola calling from the job centre. It's Ola calling from the job centre. We want to see where you are at the moment, what jobs you can look out for. Mae cwsmer a ffram yn eistedd yn nerfus gyda Ola, anogwr gwaith. Would you like us to continue this conversation in a private room? Mae Ola'n mynd â cwsmer I ystafell breifat I barhau a'i sgwrs. Mae enogwyr gwaith eraill ar y ffôn. Let me know if you need anything. Mae'n 5 munud I 1. Mae Ola'n agor meicrodon ac yn darllen ei lyfr. This was pre-COVID, so you could shake people's hands. Mae enogwyr gwaith yn Good cwrdd. afternoon everyone, welcome to today's wellbeing session. Mae enogwyr gwaith yn gwneud ymarfer corff wrth ei desgau ac ar alwad fideo. Mae enogwr gwaith yn eistedd gyda chwsmer. Mae Ola yn arwain sesiwn ysgrifennu CVs. All right then. Okay. Mae'n hanner awr wedi 4. Mae enogwr gwaith yn codi'r ffôn I gwsmer. I got the job. Mae'n gwenyn llydan. Mae Ola yn agor amlen. Ynddi mae cerdyn diolch. Good night, peeps. Mae'r enogwyr gwaith yn dweud wrth y camera. Make a difference. Make a difference. Make a difference. Dowch yn enogwr gwaith ar ganolfan gwaith. Gwnewch gais heddiw ar gov.uk /enogwr gwaith.